Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Miała domek na przedmieściu, po ojczymie czy po teściu. Dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg. Wszystko miała, aż jej gości zalewała żółć zazdrości. Miała bryczkę, dwa kucyki, dojną krowę z Ameryki. Dwa uczone karaluchy w kuchni pasły sobie brzuchy. Jednym słowem, miała życie ułożone znakomicie. Pchła szachrajka rzekła: lubię czasem w pchełki zagrać w klubie. Więc ubrana jak z igiełki, pojechała zagrać w pchełki. Jedzie sobie pchła szachrajka, kolorowa jak mozaika. W klubie bywa tyle osób, że przecisnąć się nie sposób. Pchła krzyknęła: dajcie drogę, jestem mała, przejść nie mogę. Tłum rozstąpił się, a ona przeszła środkiem niewzruszona. Już do stołu mknie czym prędzej i wyjmuje stos pieniędzy. Postawiłabym 3 grosze na zielone. Bardzo proszę. Pchełki skaczą jak szalone. Tu niebieskie, tam czerwone. Tu wygrana, tam przegrana. Na zielone, proszę pana. Pchła szachrajka była mała. Między pchełki się wmieszała. I po stole sama skacze. Co to znaczy? Myślą gracze. W którąkolwiek spojrzeć stronę, wygrywają wciąż zielone. Nim się gracze połapali, pchła szachrajka wyszła z sali i z wygraną swą do domu pojechała po kryją. Pomyślała: po tej próbie nie pokażę się już w klubie. Taki dała więc telegram: w pchełki z wami więcej nie gram. Pchle zachciało się brewerii. Poszła więc do menażerii. Właśnie słoń po drodze dreptał. Pchły o mało nie rozdeptał. Patrzy: cóż to za zdziebełko? Co tu robisz, pani pchełko? Pchła stuknęła parasolką: jestem pchłą, lecz przy tym polką. Żądam większej galanterii, panie słoniu z menażerii. Słoń pokręcił grzecznie trąbą i powiedział: jestem Jumbo. Przyjechałem tu z Kolombo. Rzeczę na to pchła do słonia. A ja jestem rodem z Błonia. Tam plantację mam wzorową. Sadzę na niej kość słoniową. Obok domu dla kaprysu trzymam stale 100 tygrysów, 100 kangurów, 100 lampartów. Ze mną, panie, nie ma żartów. Słoń pokręcił trąbą grzecznie. Rzeczywiście, niebezpiecznie. Potem upadł na kolana i powiedział: ukochana, takiej właśnie pragnie żony Jumbo, sługa uniżony. Wreszcie rzekła: drogi Jumbo, imponujesz mi swą trąbą, ale tylko trąbą. Zaczem możesz zostać mym trębaczem? Pchła szachrajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Już z daleka widać z bryczki purpurowe rękawiczki. Pchły ciastkami zwykle gardzą. Nasza zaś lubiła bardzo tartoletki, papatacze, ptysie, bezy i sękacze, rurki z kremem, tort z wiśniami i babeczki z malinami. Wchodzi śmiało do cukierni, w pas kłaniają się odźwierni
Już kelnerzy przyskakują, grzecznie w rączkę ją całują. Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze 30, stolik więcej nie pomieści. Przy stoliku pchła zasiadła, jedną rurkę z kremem zjadła. Zostawiła pełną tacę, za tę jedną rurkę płacę. Wstała, wyszła, od niechcenia powiedziała do widzenia. I mignęły tylko z bryczki purpurowe rękawiczki. Bardzo dziwią się kelnerzy, jak rozumieć to należy. O 30 rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć? Nagle patrzą, co to, czemu, w rurkach wcale nie ma kremu. Wszystkie puste, co za kwestia, zjadła cały krem ta bestia. Tak się przejął tym cukiernik, że przypalił cały piernik i zawołał, proszę mi tu kupić jutro flaszkę flitu. Gdy znów przyjdzie pchła przeklęta, rurki z kremem popamięta.